Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, sij hawm no ces yog 11 moos tsaus ntuj yom. Ces hnub no yog vas thib 14 lub 12 hlis ntuj yom, xyoo 2022 na. Hmo no ces yog hmo vas phuv tsaus ntuj yom. Lub sij hawm no hauv xeev Moos Loob hauv no yom, hauv Luas Phab Npas no mas nws no kawg na, huab cua txias kawg, huab cua txias zias xwb los caij tsheb tuaj tim chaw hauj lwm tim no ces huab cua txias zias xwb na. Thiab yus nyob pem, txawm yus nyob pem tsev los yus yeej kaw qhov rooj nti xwb os, yus qheb qhov rooj ces yeej no li no xwb, nyob tsis tau na. Ces hmo no ces kuv niag kwv no yom, muaj niag Noob Xais nws tus phooj ywg qhov hauj lwm no nws ho tsis khoom tuaj ces kuv ho tuaj zov theem na, kuv tuaj zov theem. Tiam sis mas tsoom phooj ywg, hmo no ces yog ib hmo ua rau yus nyuaj siab kawg nkaus li os. Tsis pom qab yuav hais li cas qhia rau leej twg li os, yus nyob ib leeg no los lam tuaj kawm ntawv deb no xwb os. Tuaj kawm ntawv ib qho no, tseg cov laus nyob pem tsev, cov laus los nyias nyob nyias lawm thiab ces nyob ua ke thiab tiam sis mas nyuaj nyuaj kawg li os. Tshuav kuv niam thiab kuv yawg lawv nyob ua ke lawm xwb ces peb cov me tub me nyuam nyias mus kawm nyias ntawv tag, nyias mus deb tag, kuv tuaj kawm ntawv no ho kuv cov kwv yau lawv mus kawm ntawv nyob rau Huab Xais tag lawm ces tsis muaj neeg nrog kuv yawg nyob li os tsoom phooj ywg. Ces kuv yawg tu siab heev li tias peb no mas tej zaum lawv tsis xav li cas tiam sis mas yus xav ntawm yus tus kheej no yom. Yus xav hais tias cas yus ua tsis tau li qhov yus xav li, yus tsis nrog lawv nyob, tsis nrog lawv nyob lawv twb los laus lawm, lawv twb los laus lawm los yus tseem nyias mus nyob nyias qhov tag lawm thiab. Tseg tus laus ib leeg nyob na, tus laus ib leeg nyob, ua hais tus laus twb tsis tshuav tub lawm, tshuav yus ua xeeb ntxwv xwb na yom. Yus ho tseem tsis nrog tus laus nyob thiab, yog tus laus yuav xav li cas tsoom phooj ywg. Hmo no chim siab kawg, tu siab kawg tiam sis mas tsis pom qab ua cas li ces thaum tsaus ntuj no na kuv niag phauj hu ib tsab xov tooj tuaj rau kuv yom, ces nws hais tias kuv yawg muaj mob ko taw. Ob hnub no kuv yawg rov qab muaj mob ko taw, muaj ob peb hnub mob hnub zoo na yom, ces kuv niam lawv mus nrog dab laug txiav qeb tag lawm, tsis muaj neeg twg nrog kuv yawg nyob li, kuv yawg ib leeg nyob xwb ces niag phauj ntawd los nws niam pog los mob mob thiab nws cov phauj nws cov nws peb niag yawg laus los mob mob thiab ces peb niag phauj ib leeg saib tsis tag, lawv coob npaum ntawd ces kom kuv hu rau kuv niam, kom kuv niam rov qab los no. Ces kuv los hu tsis laib kuv niam thiab yom, hnub no yom tej zaum nkawd mus pw teb na, nkawd mus pw teb txiav qeb ces hu tsis laib. Xyoo no kuv kawm ntawv nyob xyoo plaub lawm na, xyoo plaub xyoo phaj hias thib ib, twb yuav pib xeem phaj hias thib ib no yom ces cas sim neej no yus tuaj kawm tau xaiv kawm ntev lawm thiab yom, tso lwm xyoo tseem tshuav ib xyoos ntxiv thiab, kawm tsib xyoos ne mam li tiav. Yuav ua cas mas lub neej neeg nyuaj tag npaum no. Sim neej no yog tias lub neej hauv ntiaj teb no na, yog tias kuv xav tias tus neeg uas nws txom nyem thiab nws nyuaj tshaj plaws, kuv xav tias ntshe nws tsov tshaj yus me me quav xwb os, kuv xav txoj kev nyuaj siab no. Yus tsis yog tus txom nyem tshaj plaws los yeej yog ib tug uas nyob ntawm ib nrab ntawd ntag yom. Thaum uas loj no lawm mas kuj tsis luaj twg lawm, thaum loj no lawm. Txoj kev txom nyem no mas yus lub dag zog ces yus muaj ne, Ces kev nyuaj siab tsuas muaj kev nyuaj siab rau lub neej li ub li no xwb, ho tab sis thaum tseem me mas txom nyem tiag tiag, zoo li lawv ua neem, cov neem me nyuam ntsuag tiag tiag li. Tiam sis mas yus hais los yog lawv tsis pom ces lawv tsis pom kiag ntawm lawv qhov muag thiab lawv tsis tau xam phaj kiag tus ceem ces nws tsuas yog lwm tham ma das xwb, nws yog lwm tham ma das lawv mloog lawv zoo li nyog li ntawd xwb no xwb. Tiam sis mas yog tias yog kev nyob kiag ntawm tus ntawd mas txaus tu siab kawg thiab os ib zaj dab neeg no. Ces kuv lam muab thaij me ntsis tso hauv no na yom, tso rau hauv no na ib yam kuv hais, kuv tus YouTube no ces kuv tsis yog xaab los kom npaj li tias nws saib kom tau nyiaj los yog saib kom muaj neeg tiv tam no xav. Kuv lam xaab txhob txwm xaab los khaws kuv muaj video muaj khuam xoom cam ntsis kuv muab upload rau, upload rau hauv ces yus thiaj rov qab tau los saib vim tias yog tias yus muab thaij cia li muab tsis muaj memory tsis ntau na yom ces kev tsis laib ces kuv lam muab tso rau hauv no xwb na, muab tso rau hauv no yog tias ho muaj leej twg los pom no los txhob xav li cas, txhob hais lus phem los txhob hais li cas, txhob xav li cas rau kuv vim tias qhov no kuv tsuas xav muab khaws cia rau hauv no xwb yom, leej twg pom los tsis ua cas ho. Tej zaum nyaj yuav tsis muaj neeg pom los vim tias tsis muaj neeg tiv tam tsis muaj neeg saib na ces kuv lam thaij tso hauv no rau kuv tau saib xwb na. Nyob zoo, nyob zoo na, li no xwb na.